The event title this evening is Understanding the IP section of the Computer Crimes Act and how do these changes in the Thai Computer Crime Act positively protect your business and your property in Thailand. And I'm going to read out the CVs of our two distinguished expert speakers this evening. Our first speaker is Kun Panisa Suwan Matajan, who's a... Didn't expect that. She is a partner at RWT International Law Office. She has over 12 years' experience as a lawyer in corporate and commercial law, intellectual property law, and information technology. Her work includes company incorporation, review and commentaries on commercial contracts, foreign direct investment, Board of Investment applications, trade competition and antitrust, labour law and employment, real estate and anti-bribery issues. She has led training sessions for compliance in these areas for several multinational companies. She has been involved with inbound and outbound trademark prosecutions, intellectual property infringement, contracts related to intellectual property such as licensing agreements, franchise agreements, and outsourcing agreements. Her experience in information technology covers a wide area, including advising multinational clients in relation to the Computer Crime Act and its related regulations, e-transactions, and personal information and privacy law issues. She represents clients on a wide range of matters related to intellectual property. Her intellectual property practice focuses on both Thai and international trademark protection and enforcement, very important to emphasize that, and also advice on trademark searches, trademark applications, registration, maintenance of trademark status, and enforcement of trademark issues. Our second distinguished expert speaker this evening is Police Lieutenant Colonel Nautikit Pongchan. He has been an officer in the Royal Thai Police for a total of 16 years. His position at the moment is that he's Deputy Chief of the Social Media and Cyber Security Section at the Technology Crime Suppression Division, call it TCSD, of the Royal Thai Police. And he's only just been promoted to that position, so I think that's a good recognition of his abilities and experience and skills in this particular area. He's going to discuss law enforcement against hackers and copyright and trademark infringers. He will explain how the amended Computer Crime Act provides the TCSD with the ability to protect businesses and commerce in all areas of intellectual property, investigation and enforcement. He has been an enthusiastic advocate of the investigation and enforcement of IP rights in Thailand. He's also something of a star, I might say. He also makes weekly radio and television broadcasts in his specialised field, so I think it's well worth listening into those if you have the opportunity to do so. This has earned him a reputation amongst hackers and miscreants as enemy number one, a title that he relishes. Number two. He and his fellow investigators and enforcement personnel play a prominent role in the disruption of computer crime in the telecommunications industry in particular. He has received advanced training from online platforms such as really large companies such as PayPal and eBay. He has also received senior officer special training courses overseas and specialised training in surveillance and undercover work, something that's vital to the role of a police investigator
in this sort of area of business and practice. He's increased efforts in the practical training for the International Cybercrime Investigational Training held in Indonesia, continue to strengthen his determination and that of his team at the TCSD department to ensure that these laws are properly and fairly enforced against miscreants. Ladies and gentlemen, as a courtesy to our speaker, can I ask you please, before the presentation starts, to switch off or mute your mobile telephones. Colonel Nautikit will be speaking with the assistance of a colleague, Colonel Wichet, from the Interpol section of the Royal Thai Police this evening. So we'll start off with the presentations one by one. Kun Panisa first, and then after the two presentations, we'll move on to Q&A. Finally, can I ask you please to give a nice warm British Chamber of Commerce welcome to our guest speakers this evening. Thank you, Stephen, for the introduction. So, good evening, everyone. Thank you for attending this presentation. And before start presentation, I have time to speak with some of you and exchange the name card. And I think some of you may know more than me about this topic, but today I would like to share my experience and also my knowledge about the topic that about the IP and also the computer crime, the new Computer Crime Act. So my part, I'm going to talk about the law, and I know law is very boring, and I try to make it quick as much as I can to pass this on to our police officer, the handsome one, and he is going to talk about his organization and also his practice, how he operate his organization in according to the new law. Okay. As you know that in your daily life at this moment that you access to the online content and online platform more than the physical book or the physical data, and this open the room for some of the users of the internet system that they doing something to take advantage from the other people rights, especially the IP rights. And for this presentation, I'm going to talk about the way that we can protect the IP rights of the owner and also protect the intermediate person that provide the platform or provide the internet service for the user. Please allow me to show about the my company profile a little bit. My company is a boutique law firm. We just setting up about 1.5 years, but we provide the services to multinational company and also the local company and individuals. This is the area that we provide the service to the clients. Okay, I'm going to start with the definition of the takedown notice. And as you may know that the takedown notice means the procedures that the operators or the service provider doing some action to remove some of the content which has according to the court order or according to the claim from the owner of the right, and also when they taking down. Okay, they remove the contents which is has been ordered by the court or by the owner of the content to be moving down because the court consider it and believe that that content is illegal. Today, my presentation, I'm going to talk about the two famous systems of notice and takedown. The first one is the US system, which is the model law for the Thai law, and also the Canadian system. And the last one, I'm going to talk about the Thai law, which is the new Computer Crime Act.
for the U.S. Notice and Takedown system, it has been specified in the Digital Millennium Copyright Act, which has been enforced in 1998, and it's called in short, we call DMCA. The DMCA talking about the definition of the service provider and one. And okay, this is the definition. And if you can see on the screen that this is very complicated definition about the service provider, but in short, we can divide it into like two main service providers. The first one is like as you know that the person who provide the internet system like True or the TOT in Thailand. And the second one is about the person who provide the platform for the person who can access to the website, like for example, Facebook, YouTube, that you can access, and then you can post the content on that website also. This is the summary of the definition of the service provider. Yeah. Okay. When we know who is the service provider, and then as I mentioned to you that at this moment not only the platform provider who is the owner of the website can post the content on the website, but the user also they can create, they can upload the picture on the website, and that the platform owner they may not know that kind of illegal content has been posted on the website, and they may not aware of that. So that's why we need to create some protection to them. And if you are the service provider and that you would like to take the benefit of this limitation of your liability on infringement, so you need to be the person who doesn't have any actual knowledge about that activities or the material that was on your website, and also you not aware of that, and when you get some notice from the right owner, and then you remove it immediately. And also, you don't need you doesn't receive any financial benefit from the infringer. Okay, as I mentioned, that you need to move it immediately after you receive the notification from the right owner, and also you need to designate. The law stated that you need to designate your agent to receive the notice, as I mentioned, that what the right owner send the notification to the service provider, talking about the contents that is illegal and infringe to their right, and also that person must be the person who designate from the provider to receive that notification. And the notification is sent by the right owner must be in writing, and it must contain the information like the signature and also of the right owner or the person who is the representative of the right owner, and also the identification of the copyright that has been claimed that it has been infringed, also the material that has been claimed that is infringed to that right, and also the reasonable sufficient information of the service provider, the statement, and also things so on that the law stated that you need to specify in your notification. This is a sample of the notification page that some of the platform provider they have done it according to the law. This is the good example from Facebook, and also this is from YouTube. Also, this is the process of the takedown notice according to the MCA of the US. Like the copyright holder, they send notification to the service provider to have it take down, and then the service provider to send the notification to the infringer saying that they are going to take that content down from the website. And then if you are the one who posts that content on the website, and you believe that your content is not infringed to any other right, you have the right to send counter notification to the service provider. And then the service provider are the one who need to send the counter notice to the right holder, and also the service provider need to bring it back to the website. This is the process that the US system provide to the service provider. They don't need to
if the notification contain all the information specified by the law, and then they need to take it down and then put it back in either way that they receive the notice and also the counter notice. Okay. Also, the law of the U.S., they don't just only say the procedures that have the right owner to send a notice and then have it taken down, but if they would like to protect the innocent person, like the person who posts on the website without any intention to infringe any other right. If the holder of the right that they know that that content is not infringed, but they just would like to abuse any other rights, and then if they know that the law also put the penalty to them that they need to pay damage to to that person who got damage from their notification. And also the ISP, as I mentioned, that when they receive the notification, they need to report to the person who posts on the website that your content will be deleted or will be taken down, and also that that person has the right to send the counter notice to the service provider. Also, the ISP needs to replace that content up to the website within 10 or 14 days. Okay. Okay, the DMCA made put so many requirements before you provide a notice on taking something down, because they would like to protect the right of both right owner on the person who posts the content on the website. They don't want to have some people to abuse any other person, right? That's why they specify so many conditions in the notification before sending to the service provider. And also they also provide a punishment to the person who know that that content is not infringed, but they would like to abuse someone's right, and then they give some punishment to them, like they need to pay the damages. And also in the notice, you need to make sure that you have provide necessary evidence and proper to the ISP, and also the service provider, they need to put it back if they got some counter notification from the person who posts that content, and that person, they believe that that content is not infringed any other right. Okay, this is about the Canadian system, which completely different from the US one. And the Canadian system, the platform provider, when they receive the notification from the right holder, they don't need to take anything down, or they don't need to delete any content from their website. They just forward the notification to the person who posts it on the website, and then when the person who posts it on the website, and then they inform to the person who sent notification that, okay, I send the notice to the person who posts on my website already. Or if they cannot send the notification, maybe they don't know the address, or maybe they don't know the real name of them, because when you create your account on the internet or online username, you don't need to put your real name, or you don't need to put your real address. You just create your another things, and then the platform provider, they may not be able to contact that person, and then they just inform the person who sent notification that, oh, I cannot send the notification to them. It's just that all, and they just record this in that system for 6 months, because this kind of system they just think about okay, removing the content, it's should be on the part of the person who posts it. Should be voluntary things that they need to do if they feel or they believe that that content infringed someone. And also, if they didn't take it down and the right holder believe that, okay, that still infringed their right, they need to go to the court and then sue it themselves. And then the person who provides the platform
will not be like having any responsibility on that. And the difference between the US and the Canadian one is the US, once they got the notice, it means that the infringer, they do guilty things, and then unless they file the counter notice against the notice that, oh, we didn't do anything wrong, but the Canadian one is just simply notice to the infringer, and it doesn't mean that the infringer doing something wrong until the right owner file the case against them. Let me repeat again about the Thai legislation which has been enforced about the takedown notice procedures. The first one is about the Copyright Act, number 2, which has been enforced last year. And the second one is about the Computer Crime Act, which just enforced this year. And also the announcement according to the Computer Crime Act, which just has been enforced this year or so. Okay. The takedown notice has been mentioned in this section of the Copyright Act. That, as I mentioned, that it's just the regulator, they try to balance about the right owner right to protect their right, and also the service provider who provide a platform to the user who can post things on their platform to protect their right also, which we call safe harbor. And as I mentioned that this, the Thai regulator, they claim that this has been copied from the US one. Also, this section, if you are the right owner and you would like to take some content down from the website, you need to first go to the court, which the US one, they don't need to go to the court. They just send a notice to the platform provider and then communicate to each other and then take something down. But this one, you need to go to the court and then submit the petition to the court that, okay, some of the content has infringed my rights. And also, this is the petition, the details of the petition that you need to submit to the court, like the name, address of the service provider, the work that has been infringed, and the copyright work, and so on, and things like this. And, okay, you know what, like, somehow, as I mentioned, that some user, they may create like a fake information on the system, and then you cannot like contact them, or even the service provider, they don't know who that is person or the address. So how can you like writing down the petition to the court without knowing anything about them, or how you can contact them? So I think this is like the weak point of the Copyright Act, that somehow we cannot provide all information, and if we cannot provide all information, the court will reject our petition. And also, when you like submit the case to the court, it just create number of the court case, which at this moment, a very huge number of the court case, and then if you want to get a hearing, you may need to wait like half year before until you can go to the court. And also time consuming, because the court case is time consuming, and also like it's allowed that content appear on the court for a longer period of time. And also, like, if you cannot provide a sufficient evidence, as I mentioned, so the court will not grant the order for you, and this may not be enforced effectively. Also, the announcement of the Ministry of Digital Economy, which the announcement has been enforced according to the Computer Crime Act, as I mentioned, so I'm going to talk about the Computer Crime Act later. So this announcement they try to totally copy the provisions of the DMCA. Like they try to have the right owner to contact to the platform provider or the internet service provider themselves. They try to like create the measures to have the private sector and private sector contact to each other. But for the Thai style, they also like putting the some involvement of the police to this announcement that before you send a notification to the platform provider, you need to go to the police first. You need to get a report from the police, and then you need to submit the police report
to the platform provider also, otherwise the platform provider will not care about your notification at all. This is the Thai style that we need to put some regulator to be involved, even this is like the private sector, the private sector things. And also, but another thing that I would like to mention on this announcement, that even they try to copy it from the DMCA, which involve about the copyright and IP things, but in this announcement, it is not applied to the IP matters at all. It's applied only for the false information that has been uploaded on the website, national security things, or economic things, or obscenity item that has been posted on the website. Nothing in this announcement mentioned about IP at all, which I'm a little bit confused at why they copy the procedures from the DMCA but not apply it with the copyright content at all. And also the amendment to the Computer Crime Act, which is the last one, which hope that this one will be help both the copyright owner and also the intermediate person, which is the service provider, to protect both of them, right? So this one, the officer of the Ministry of DE, they just create this one to solve the problem of the Copyright Act, that we need to provide so many information to the court before the court allow for taking down the content which has been claimed that is infringing content. So this allow the officer of the Ministry of DE to take this action themselves. It's like if you are the right owner, you contact the officer of the DE and then you tell them that your right has been infringed, and then the officer will prepare all the petition and then submit it to the court themselves, asking the court to grant the order to take this down. And also, like in this one, they didn't say that the petition need to like include all the information by the copyright one. They just mentioned that, okay, you just submit the petition with necessary evidence, which I don't know what is the necessary evidence at this stage. And also, and then the officer, they can submit it themselves, and when the court grants the right, the officer can also take it down by themselves also. They don't need to contact the platform provider, which somehow we don't know who that kind of person, or maybe they are overseas, and then the officer can do it themselves. I think this may be the procedures that can help and can help both the right owner and also the platform provider to solve that problem. Okay, this is the procedures according to the Computer Crime Act. Like the right owner, they notify to the officers, and the officers, they get the approval from the Minister of DE, and then they send the petition to the court, and then the court order, and then they can do it themselves without contacting to the platform provider or any service provider at all. This is the comparison between the Copyright Act and also the Computer Crime Act. Like the first one is the infringement subject matter. The first one, the copyright, is about the copyright work, but the Computer Crime Act is all intellectual property works. The second one is the court order. The Copyright Act, they give only the injunctive relief. And after the injunctive relief period has been passed, the copyright owner need to file a case to the court against the infringer themselves. But the Computer Crime, they provide the permanent relief. The action is, okay, remove and suppress. The responsible party, the first one is the right owner. The second one is the officer of the Minister of DE. And the information required, as I mentioned, that for the Copyright Act, they need to provide lots of information to the court, to ask the court to grant the order to take the content down. But for the Computer Crime Act, it just provides the evidence. My recommendation is, so managing your IP, it's mean if you are the right owner, you need to check about your assets, that which one can be protected under the IP right and which one is not.
So if you know that which one is the asset that can be protected under the IP right, you should do something to have it protect, for example, registration or recordation of the asset that you can be protected under the law. And also monitoring possible infringement. You may like having your team in your organization to monitor like online monitor that okay, any of your right has been infringed online or not. Or maybe you can hire the outsourcing team to do so. And also determining whether it's worthwhile to pursue the legal action. As I mentioned that the legal action is time consuming and also costs a lot. So if you need to consider very like carefully that which one you should pursue or not. And also like collecting evidence. Evidence is important, as you know that according to the Thai law, every single law requires the evidence because we need to get involved with the police and also we need to get involved with the court. So evidence is very important. And also consulting with your legal counsel. As I mentioned for the first one, that managing your IP assets, you need a legal consultant to help you consider which one is an IP asset. And also before you proceed any legal procedures, you need to consult with your legal counsel before doing so. This is the end of my presentation. สวัสดีครับภาษาไทยนะครับ Good evening เบื่อไหมครับอ่านดูบอร์ดิ้งมาอย่างนี้ไหมผมรู้สึกเหมือนเป็น VIP เลยนะครับเพราะว่าเคยประชุมต่างประเทศเห็นผบ.ตร.จีนเขามีร่ามแปลส่วนตัวด้วย I think that is very a VIP person today. We got his own interpreter by side. ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดที่หอการค้าอังกฤษแล้วก็ขอบคุณมิสเตอร์ฟอสสำหรับการแนะนำตัวหรูๆของผมครับ So it's very honored to be here, BCCT, British Chamber of Commerce, and very much thank you for the touched introduction of me. ครับแล้วก็ขอบคุณเควินสำหรับการแต่งประวัติผมให้ดูสวยงามมากๆนะครับ Actually, someone just add my qualification in my introduction. ครับผมชื่อเล่นชื่อว่าแอนดี้นะครับอันนี้เป็นชื่อยศในเชิงตำรวจของผมนะครับ My nickname is Andy okay okay you can call me Andy okay Andy is a code name when I'm in surveillance field my code name is Andy when I in the northern of Thailand my nickname is Noklet Small Bird because I'm not sure something in my body small bird. So he doesn't need me anymore. Okay, let me introduce myself too. My name is Chet. I'm the Interpol officer in Interpol Thailand. So basically, I have no idea about cybercrime. So he just asked me today, like, do you come very stupid for English? So I think he's fine with that. So what I'm going to do is, you know, he's a hacker and a policeman. He got to, so, and I don't know much about the cybercrime and everything that he said. That I try to convey the message that's easy for everyone that gets to know this is not a hacker, right? If you got any questions or in my interpretation, because I'm not in this field, just please feel free to ask me anytime. All right. Thank you. Please go ahead. ครับโอเคก่อนมาเรียนวันนี้ผมก็เคยเป็นเหยื่ออย่าพูดเลย So before he became a hacker, he was a victim before. ผมเป็นเหยื่อแล้วผมทำงานด้านหลังตลอดคือทำงานเกี่ยวกับการสืบสวนสะกดรอย So actually, you work on the investigation and surveillance, the hacker, the bad guy in the internet. ไม่ติดแฮกเกอร์ตัวแฮกเกอร์นะต่อไปเป็นเพราะว่านี่ครับนี่คือกลุ่มแอนนอนไทยหรือว่าที่มาจากกลุ่มแอนอนิมัสโลกซึ่งเป็นแอคทิวิสต์คือเคลื่อนไหวทางการเมือง
So basically, in the global scale, we got anonymous. In Thailand, we have Thai N. So it's the same thing. ครับ Anonymous นี่ทำร้ายผมว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะมีโครงการรัฐบาลที่เรียกว่า Single Gateway. So if you remember, I think this year and previous year, Thai government tried to push forward the single gateway. So this is a group of hackers that against the campaign. ซึ่งข่าวเพราะว่าเป็นเรื่องของการควบคุมสื่อและการใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย So the policy is about to control the internet and how to use social media in Thailand. Anonymous ไทยนะครับก็ตั้งผมว่าผมเนี่ยเป็นซาตานคอมพิวเตอร์อันดับที่2ไม่ใช่อันดับ1อย่างที่เขาแนะนำนะครับ ตกลงน้องอยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ครับ So actually he got to have, like I said, so he worked in this group also, so he's number 2, not number 1. ก็ถูกครับ ก็ไอสิ่งที่เคยทำงานด้านลับหรือไม่เคยเห็นเขาก็เอาผมมาเปิด อันนี้ใครเอามาเปิด พูดไอ้กลุ่มเนี้ย I think someone here understands Thai, right? So I asked again, like, so his identity was revealed. I said who? So someone in the groups like revealed his face on the internet. เพราะงั้นผมไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหลังอีกต่อไปผมก็มาอยู่ข้างหน้าเลยเพราะเจอกันดีกว่า So right now I cannot like escape anymore. Everyone know me already. ครับ I speak in public. เพราะงั้นผมเคยเป็นเหยื่อมาก่อนผมเข้าใจเรื่องนี้ดี So that's why I said that I was victim before. I can understand easily understand the victim โอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างตำรวจไทยก่อนเผื่อบางท่านยังไม่รู้จักนะครับจะได้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น So let us start with the Royal Thai Police structure. We have a very big structure. ครับเมืองไทยมีตำรวจประมาณ 200,000 คนนะครับต่อประชากรเฉลี่ยประมาณ1ตำรวจต่อประมาณ180 คน In Thailand we have about 200,000 police officers, so the ratio is about 180 civilian to 1 police officer. That's the ratio. ครับง่ายๆเลยนะครับสั้นๆก็คือว่าเราแบ่งออกเป็น6ส่วนนะครับ6ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับของส่วนของการบังคับบัญชาซึ่งก็จะมีหน่วยเกี่ยวกับเรื่องของแผนส่งบำรุงเรื่องของ human resource นะครับรวมถึงกองการต่างประเทศหรือตำรวจสากลคือ Interpol เหมือนคนแปลเนี่ยนะครับคือมาจากฝั่งนี้นะครับ So let's say Royal Thai Police we can break into 6 subdivisions or 6 functions. The far left is command and general staff, like admin, logistics, human resource, budget, and I come from foreign affairs division. So I'm not very important that he put me in the bottom. อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของการดูแลพระมหากษัตริย์นะครับ That's a special operation for the royal court. ครับและส่วนที่สัมผัสกับพวกเราทุกคนในห้องนี้บ่อยๆก็คือตำรวจโรงพักซึ่งมีทั้งหมด10ส่วนในประเทศไทยรวมถึงตำรวจนครบาลด้วย So the third one is local police, let's say. So we have police in metropolitan area and the provincial police break into 9 region 1 to 9. สำหรับคนในห้องที่เกิดเรื่องเกิดตามขึ้นพบตำรวจก็จะพบตำรวจส่วนนี้ที่เรามองเห็นตามท้องถนนรวมถึงผู้เสียหายในคดีลิขสิทธิ์นะครับที่พี่ทำเรื่องลิขสิทธิ์พี่ก็จะเจอส่วนแรกความจริงแล้วไม่ใช่หน่วยเฉพาะทางแต่คือตำรวจพื้นที่ก็คือส่วนนี้ So basically when we're talking about or we mention Thai police, so Thai police in your eyes maybe the local police that you met in the police station or anywhere in Thailand. ครับนอกจากนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนของเฉพาะทางกลับมานี่นะครับอันนี้คือส่วนที่พวกเราจะเจอนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือส่วนที่พวกเราจะทำงานด้วยกันคือตำรวจเฉพาะทางนะครับตำรวจเฉพาะทางก็มีเช่นตำรวจสอบสวนกลางตำรวจยาเสพติดสันติบาลตม.ตชด.นะครับ So the fourth category is kind of a special unit, crime suppression, supporting the main of the third category. So we have Central Investigation Bureau, we have immigration, we have narcotic suppression, we have border patrol, and we have Office of Forensic Science and others.
ครับซึ่งในส่วนนี้นะครับคือส่วนที่จะรับผิดชอบงานเกี่ยวกับ IP Law โดยตรงจะอยู่ใน CIB นะครับ So basically, CIB Central Investigation Bureau is a main police bureau that handle IP intellectual property crimes. ครับและก็ส่วนที่เป็นส่วนการศึกษาจะมี2หน่วยซึ่งตำรวจทุกคนเนี่ยต้องจบการศึกษาจากที่นี่นะครับส่วนนายตำรวจอย่างผม2คนนะครับจบมาจากโรงเรียนในร้อยซึ่งผมเป็นรุ่นน้องของพี่เขารุ่น53ผมรุ่น54มาจากโรงเรียนนี้ครับ And the fifth is about education. So we both graduated from cadet school. I'm class 53, class 54. ครับ senior So I can. today I am boss ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือโรงพยาบาลตำรวจอยู่ตรงนี้เองครับ And the last part is the service, police general hospital. โอเคครับทีนี้ผมจะโฟกัสเฉพาะในส่วนอันนี้ของผมนะครับผมเป็นติ่งหนึ่งนะครับเนื่องจากผู้บัญชาแต่งตั้งผมไปอยู่ติ่งที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจนะครับผมรับผิดชอบเป็นรองหัวหน้าหน่วยโซเชียลมีเดียมันก็ลิงนะครับซึ่งรายงานตรงกับผู้บัญชาระดับตร. So apart from the 6 categories, we have operation center. Let me put into easy words. It's something like, so the top guy is Commissioner General. So instead of he got to contact every building at his work, so that's why he can have some kind of focal point to contact the police personnel on the ground. And our speaker comes from Social Media Monitoring Center. ครับทีนี้เราจะโฟกัสเฉพาะหน่วยที่เกี่ยวพันกับพวกเรานั่นก็คือสอบสวนกลางหรือ CAB นะครับซึ่ง CAB เนี้ยจะสังเกตว่าจะมีตำรวจเฉพาะทางเช่นกองปราบทางหลวงรถไฟนะครับตำรวจน้ำและในจำนวนนี้นะครับจะมีตำรวจ2หน่วยซึ่งจะทำงานเกี่ยวกับพวกเรานะครับถ้าเกิดใครทำเรื่อง IP เราก็คือตำรวจเศรษฐกิจกับตำรวจปอท. So now we go back to the main functions. When we're talking about IP crime, the 2 police divisions will involve in this type of crime. So we have ECD, Economic Crime Suppression Division, and TCSD, Technology Crime Suppression Division. ครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมเป็นสารวัตรรับผิดชอบงานเว็บไซต์อยู่นะครับอยู่ที่ TCSD ครับ Our speaker he used to work at the TCSD before. That's why he became a hacker. โอเคครับทีนี้เฉพาะ2หน่วยนี้นะครับที่จะเกี่ยวข้องกับ IP Law โดยตรงก็จะบอกว่าพวกเรานะครับประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมมาเพื่อชี้แจงให้ชัดเจนก่อนเผื่อจะได้ทำงานร่วมกันได้ถูกต้องนะครับก็คือในฝั่งซ้ายคือตำรวจ ECD Police เนี่ยนะครับโดยความรับผิดชอบเขาจะรับผิดชอบเรื่องพรบลิขสิทธิ์นำนะครับส่วนของตำรวจปอทด้านขวาความรับผิดชอบเขาจะรับผิดชอบพรบคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับที่ทางวิทยากรท่านที่แล้วอธิบายไปแล้วนำนะครับซึ่งหมายความว่าหากความผิดหลักของท่านนะครับเข้าเรื่องไหนก็จะลงไปที่หน่วยนั้นตรงๆนะครับ Okay, now I think after we listen to the first speaker about the 2 main law, so this is 2 main actors involved in the IP law. So he put it into a graphic. And the 2 police divisions that handle IP crimes, so we got ECD on the left and TCSD on the right. The tools for ECD is the Copyright Act, and the tool for TCSD is Computer Crime Act. So just make it clear, the graphic. ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของ Cyber Crime ก่อนนะครับก็ขออ้างอิงเรื่องของ Interpol นะครับ Interpol นะครับบอกว่า Cyber Crime เนี้ยมีความหมายเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของ Advanced Crime หรือ High Tech Crime นะครับก็คืออาชญากรรมที่มันดูเป็น High Tech หน่อยก็เรียกว่าเป็น Cyber Crime นะอีกส่วนหนึ่งเรียกว่า Cyber Enabled Crime ก็คืออาชญากรรมแบบดั้งเดิม traditional แบบเดิมนะครับแล้วปรับรูปแบบไปสามารถใช้อินเทอร์เน็ตประกอบด้วยนะครับ So I think that he couldn't get the definition of cybercrime. He hacked into Interpol website and get the definition here. So basically we have 2 types of the cybercrime. The first one is advanced cybercrime or high-tech crime. So it's about attacking the hardware and software.
The other one is cyber-enabled crime, so traditional crimes that use the internet as a tool or involve in the internet. For example, crime against children, financial crime, and even terrorism. ครับที่ผมต้องพูดว่าทำไมต้องเอาคำว่า cyber crime เข้ามาเพราะว่าพรบที่เรารู้เมื่อกี้นะครับใช้คำว่า computer crime นะครับซึ่งในความหมายนี้ cyber crime เนี่ยนะครับความจริงก็คือ computer crime นะครับแต่ตอนเขียนกฎหมายไทยเนี่ยเขาต้องการให้ครอบคลุมมากก็เลยใช้คำว่า computer crime ให้เราเข้าใจตรงก่อนว่ามันคืออันเดียวกัน So when we're talking about the word cybercrime here in Thailand, it's a wide scope. So included all the two categories into computer crime. So you can say computer crime is cover everything, let's say. เยี่ยมมากนะครับ บางที่เขาบอกว่า cyber crime นะครับอันนี้ความหมายที่หนึ่งนะครับไม่ได้แฮกมานะครับความหมายที่หนึ่งบอกว่านะครับ computer crime คือมองนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเป็นอ็อบเจกต์หรือเป็นเหยื่อนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือใช้คอมพิวเตอร์นั้นเป็นเครื่องมือหรือเป็นทูลนะครับในการกระทำผิดนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจะมี2ส่วนคือใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือหรือคอมพิวเตอร์ตกเป็นเหยื่อหรืออ็อบเจกต์นะครับอันนี้แค่2 อันใช่ปะ 2 อัน So อันแรกนี่คืออันแรกอันตั้งอันเดิม อันบนใช่ครับใช่ครับ So I think the first line is represent the advanced cybercrime. We attack the computer as an object, so the crime hacking, phishing, spamming, and the other one is the traditional cybercrime, so used as a tool to commit an offense like child pornography. พอแปลเป็นกฎหมายไทยต้องบอกว่าที่มาอยากให้เราเข้าใจกันพอแปลเป็นกฎหมายไทยปั๊บกฎหมายไทยจัดให้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งจะแตกต่างกับบางประเทศ So when we come back into cybercrime law in Thailand, we break into 3 groups like this. He will explain later. ครับอันแรกก็คือมองว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็น target หรือเป็น object อีกอันหนึ่งคือมองเป็นเรื่องของ tool หรือเครื่องมือนะครับอีกอันหนึ่งก็มองเป็นเรื่องของ cyber enabled crime ซึ่ง target หรือ object เนี่ยนะครับความจริงแล้วมันคือ pure cyber crime เช่น hacking นะครับหรือเรื่องของ malware นะครับหรือเรื่องของ DDoS So when we look into all of these are computer-related crime, right? So we focus into target. Target is represent the advanced cybercrime. So it's about attacking computer and hardware and software. For example, hacking computer virus, DDoS, or malware. ซึ่งกฎหมายคอมพิวเตอร์ครามฉบับนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยความจริงแล้วเน้นในเรื่องของตัวสีแดงคือคอมพิวเตอร์เป็น target ถ้าเราไปอ่านดูเนื้อหาหลักจะเป็นตัวสีแดงนี้ Actually, if you look at the Computer Crime Act that just entered into force in May this year, the law aimed to focus on pure cybercrime. ครับไม่ได้พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์เลยยกเว้นเรื่องของการปิดกั้นหรือเอาข้อมูลลง The Cybercrime Act did not mention much about the IP crime, so just only some content removal. ครับนอกจากนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งแทบจะไม่มีในพรบฉบับนี้เลยคือการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือนะครับพวกนี้จะไม่อยู่ในกฎหมายคอมพิวเตอร์ฉบับนี้ So we move to the top right, use internet as a tool. You can see, for example, e-commerce, internet phishing, identity theft. We couldn't find anywhere in the Cybercrime Act. So let's say the two, you cannot see it in the Cybercrime Act. ครับนอกจากนี้รวมถึงเรื่องของ illegal content ต่างๆนะครับการขายปืนยาเครื่องสำอางโป๊ที่เป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของคอนเทนต์แต่เป็นเรื่องของการขายของปลอมนะครับรวมถึง IP law เนี่ยซึ่งเป็น cyber enabled crime ก็ไม่ได้พูดถึงในกฎหมายนี้ And also other types cyber enabled crime like selling illegal guns, narcotics, illegal cosmetics, or selling pornography objects. This is not amount to the Cybercrime Act also. ครับเพราะงั้นจะสรุปได้ว่านะครับพรบฉบับนี้เนี่ยความจริงเน้นเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่เป็น target และ illegal content ซึ่งนะครับมีแค่
ค่ประมาณ 3-4 อันเท่านั้นเองคือเรื่องของการนำเข้าการเผยแพร่และการส่งต่อซึ่งข้อมูลที่มันเสียหายคนอื่นหน้าเว็บเพจหลอก National Security แล้วก็ Pornography เท่านั้น So now we put the Computer Crime Act on the left. Like our speaker mentioned before, only some illegal content that can fall into Computer Crime Act, phishing, forwarding, bringing in false content, phishing web page, national security, and pornography only. แต่ความผิดอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่ซึ่งเป็นความผิดที่ผมทำวงกลมใหญ่ๆหมายความว่ามันเกิดขึ้นเยอะกว่านะครับอันนี้จะอยู่ในกฎหมายอื่นๆทั้งนั้นเพราะงั้นถ้าเกิดขึ้นเราไม่สามารถจะไปดำเนินคดีเขาในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับจะอยู่ทางด้านขวา So you can see that the yellow circle and the blue circle actually look at the statistics. It's more repeated, so it's higher statistics than the crime that we can punish it by the Computer Crime Act. So, but instead of let's say other illegal content, we cannot prosecute by using Computer Crime Act. We got to resort to other criminal acts. โอเคครับดีครับจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับทางหน่วย BCCT ปทเนี่ยนะครับก็เอามาแปลงเป็นโครงสร้างหน่วยซึ่งมีทั้งหมด5ส่วนคือถ้าเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์เป็นเหยื่อก็จะเป็นกอง1คอมพิวเตอร์ใช้เป็นเครื่องมือเป็นกอง2นะครับในเนื้อหาที่ผิดกฎหมายนะครับแบบเมื่อกี้ bad content นะครับจะเป็นกอง3และมีหน่วยเพิ่มเข้ามาเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพคือหน่วยของคอมพิวเตอร์ฟอเรนซิกอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ staff สนุน So that's why that he tried to break the categories of the subcategory of cybercrime, and then when you go and look at the structure of the TCSD itself, we tried to match up the subcategory of the crime. โอเคเข้าใจครับเข้าใจใช่ไหมโอเคครับทีนี้ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่อง IP law ก็คืออย่างความผิดตามมาตรา 20 นะครับเขาอนุญาตให้หรือก็บล็อกเว็บไซต์หรือลบเนื้อหานะครับบล็อกเว็บไซต์หรือลบเนื้อหา2อย่างนะครับเฉพาะความผิดตามพระราชบัญญัติเนี้ยเพราะงั้นที่เราพูดมาฝั่งซ้ายเนี่ยถูกเอาลงได้ถูกถอดออกได้แต่ฝั่งขวาไม่ได้เลยนะครับยกเว้นข้อ3ที่พูดถึง IP law นะครับแต่คณะนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของศีลธรรมอันดีนะครับจะต้องผ่านบอร์ดซึ่งปัจจุบันนี้บอร์ดยังไม่ชัดเจนเลยซึ่งหมายความว่ามีปัญหาแน่ในอนาคตโอเคมาตรา 20 นะเฮียมาตรา 20 เนี่ยเขาอนุญาตให้เอาเว็บไซต์ลงได้ถ้าเป็นความผิดตามพรบคอมเอาลงหรือเอาลบออกซึ่งเฉพาะ this act คือความผิดตามพรบคอมเท่านั้นคือฝั่งซ้ายที่เราพูดกันเมื่อกี้ทั้งหมดเลยฝั่งซ้ายคือหน้า 2-3 หน้าที่แล้วย้อนกลับไปโอเคโอเคแต่พี่เขาน่าจะเข้าใจนะใช่ไหมอันนี้ So now we focus on the left-hand side, all the crimes, all the illegal activity that can fall into Computer Crime Act. Okay. Okay. นะครับแต่ข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับซึ่งลิขสิทธิ์กฎหมายขึ้นมาแล้วยังไม่แน่ใจว่ายังไงต่อคือมีการบอกว่าถ้าเป็นเรื่องศีลธรรมอันดีเนี่ยจะต้องผ่านบอร์ดพิจารณาซึ่งปัจจุบันนี้บอร์ดยังไม่เรียบร้อยครับแต่ถ้าเป็น intellectual property ต้องผ่านบอร์ดครับไม่ต้องแต่ก็คือเอาออกได้เหมือนกันสรุปเอาออกได้แต่ว่าแล้วใครจะบอกว่าเราไม่ลิขสิทธิ์ผู้เสียหายจริงก็ต้องมีอ๋อ So at the paragraph 3 if the content concerning intellectual property or different IP law we can use the section 20 terminate the circulation or deleting the data but it's difficult to prove that this is illegal intellectual property we got to certify that this is unlawful the infringement of the intellectual property so that's why after that we can use this clause okay คล้ายๆว่ากฎหมายมีแต่ไปไม่สุดทางคือ
บอกให้บล็อกได้รีมูฟได้แต่ว่าขั้นตอนปฏิบัติก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ So put into the easy words, the IP law actually it's mentioned in this act, but it's difficult to exercise using this provision. เข้าใจไหมครับที่คนไทยนี่คือหานี่คือเข้าใจขึ้นหรือว่าไม่รู้เรื่องก็เพราะงั้นผมจะบอกว่าที่เกี่ยวพันกับพี่ๆในห้องนี่นะครับคือวงสีแดงนะครับวงสีแดงพี่พูดตรงนี้กัน อันนี้คือยังไงนะ ที่เกี่ยวพันกับพี่ๆในห้องเดี๋ยวผมพูดต่อ ลงว่าเราจะใช้สีแดงครับ ใช่สีแดงเนี่ยเอาสีแดงอย่างเดียว So yes, we go back to the red circle. โอเคสมมุติว่าในที่นี้เนี่ยมีบางท่านเป็นเจ้าของสินค้าซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์นะครับหรือเป็นเจ้าของเว็บไซต์ซึ่งเป็นโอเนอร์ของเว็บไซต์ So let's say if you are the owner of the IP and the owner of the website. พี่จะเกี่ยวข้องกับอันนี้คอนเซิร์นกับตัวนี้ So you can use we fall into this category. เพราะว่าเนื้อหาที่เผยแพร่จากนั้นเนี่ยนะครับเช่นสินค้าของพี่ Nike ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับขึ้นไปแล้วมันจะเป็นการเผยแพร่นะครับเป็นเรื่องของคอนเทนต์มันจะเข้าตรงนี้ถ้ามันเป็นความผิดตามพรบคอมพวกผมก็ทำได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์พี่ก็อาจจะเจอปัญหาอย่างที่เล่าให้ฟัง So let's say that if you're the owner of a Nike product and then you disseminate the information on the website, if it's abused or if we can apply the Computer Crime Act, so the TCSD officer can pursue by applying the Cybercrime Act. If not, ถ้าทำไงนะถ้าไม่ได้ทำไงนะก็อาจจะมีปัญหาได้ So if not, we got a problem. โอเคยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้ามีคนเอาเราเป็นเจ้าของสิทธิ์ Nike มีคนเอา Nike ของเราไปแล้วบอกว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยซึ่งไม่เป็นความจริงซึ่งเป็นความจริงแบบนี้จะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นการนำข้อมูลเข้าเอาเป็นเท็จแบบนี้ดำเนินคดีได้แต่ถ้าเดิมเอา Nike ไปขายในเว็บไซต์แล้วไปผิดพรบลิขสิทธิ์พี่ก็ต้องไปมุ่งไปเรื่องลิขสิทธิ์ซึ่งจะไม่สามารถดำเนินคดีในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ได้ Okay, now we got to issue here. So let's say if the bad guy posts it in the website and he or she said that I'm the only one authorized dealer for the Nike product, so that's false information. We can apply the Cybercrime Act. But let's say in another category, just posting a fake Nike and want to sell it, so we got to use other law. Copyright. แปลถูกนะพี่ก็แปลถูกนะผมฟังไม่ทันโอเคแต่เดี๋ยวผมพูดพี่เข้าใจใช่ไหมขอบคุณครับพี่โอเคครับปัจจุบันนี้แนวโน้มบอกเลยมาแจ้งความมากขึ้นเรื่อยๆมูลค่าความเสียหายสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับ So let's say that at the moment we got more complaints and the cost of the damage is getting higher and higher. โอเคงั้นไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องดูละ ไม่ดูละ ไม่ดูละเอานี้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้คุยกันเยอะๆนะครับพูดถึงเรื่องของไซเบอร์ครามนะครับเคสอยากจะยกตัวอย่างเพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจมากขึ้นนะครับเกิดประโยชน์กับการแอพพลายในเรื่องของชีวิตประจำวันหรืองาน So let's go to the case and our investigation so we understand clearly what's happening. ครับเราก็มีการจับหลายๆรูปแบบนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นข่าวนะครับมีเว็บไซต์มากมายที่จับนะครับจับหรือว่าลองเทสด้วยก็ไม่รู้นะครับก็ได้ทำแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เผยแพร่นะครับทีนี้เอาละไม่ต้องอธิบายทีเห็นด้วยภาพเช่นพนันออนไลน์เช่นค้าประเวณีออนไลน์เช่นขายยา prostitute counterfeit products ขายปืน illegal ขายสัตว์ part of animals อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับรวมถึงเรื่องแฮกเกอร์ด้วยนะครับโอเคนะครับทีนี้อยากให้เข้าใจคอนเซ็ปต์นิดนึงว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของไซเบอร์ครามเนี่ยอยากให้รู้ในเหตุผลนี่เพราะว่าพวกเราจะได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเวลาที่เราไปแจ้งความหรือเราติดต่อกับตำรวจนะครับโดยที่ผมจะอธิบายเรื่องนิดนึง
So we moved to the investigation part. We tried to compare the traditional investigation and the cybercrime investigation that help you to save and then collect the evidence and help the police officer. ครับใครดู CSI บ้างครับเคยดูใช่ไหมดูใช่ไหมจ๊ะ Anyone watch ดูใช่ไหม CSI? พี่ก็ดูใช่ไหมดู CSI ใช่ไหมครับโอเคโอ้โหเอ๊ะผมเคยเห็นพี่ในทีวีป่ะผมคุ้นๆนะครับ CSI เนี่ยนะครับเขาเอาสถานที่เกิดเหตุเป็นจุดสำคัญในเรื่องทุกครั้งถูกไหมฮะจำได้ไหมแล้วเขาก็เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุจากนั้นเขาก็สร้างภาพย้อนหลังทำให้เขามองเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อเชื่อมโยงไปสู่ตัวคนร้าย yeah. So if I'm not sure that anyone here watches CSI, right? I didn't watch it. So basically, the crime scene is like the main plot of the series, and then after the crime was happened, and the investigator came and then tried to recompose everything before the crime happened, or when the crime happened, actually happened. โอเคเยี่ยมนะครับทีนี้คอนเซ็ปต์มันคือฟิสิกอลที่เราเคยเห็นในหนังนะครับยกเว้น CSI Cyber เนี่ยคอนเซ็ปต์มันคือทางกายภาพนะครับทีนี้พอมันเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับความจริงมันแค่เปลี่ยนคอนเซ็ปต์จากกายภาพเป็นดิจิตอลหลักฐานจากฟิสิกอลอีเวนต์ก็ transform เป็นดิจิตอลอีเวนต์ So at the traditional crime scene, or when we watch it as CSI, the investigator collected that all of that is the physical evidence. But if you're talking about cybercrime, the evidence that we can collect only a digital evidence. ถ้ามองทางด้านซ้ายมือคือ physical evidence หลักฐานที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุเช่นปลอกกระสุนปืนรอยเลือดคราบเหงื่อเส้นผมอสุจินะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับคนร้ายเนี่ยเคยอยู่ที่นี่วันดีคืนดีเมื่อตำรวจเก็บรวบรวมได้นะครับหลักฐานทั้งหมดเนี่ยจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับคนร้ายซึ่งจะตรงกันนั่นสรุปได้ว่าคนนั้นเป็นคนร้ายอันนี้คือแบบกายภาพ So on the left side is the traditional crime scene. The police investigator collecting the, let's say, blood sample, fingerprints latent, and then after they get some information, they cross-check with the database. They can match the bad guy. ซึ่งท้ายสุดก็จะเอาไปแมทเมื่อกี้เฮียพูดแล้วนะเช่นเดียวกับเรื่องของดิจิตอลอีเวนต์ก็คือแต่ดิจิตอลอีเวนต์เนี่ยถ้าไม่มีความรู้หรือไม่เข้าใจก็จะล่องลอยแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องดิจิตอลอีเวนต์เนี่ยนะครับมีทฤษฎีอันหนึ่งเรียกหลักการนะครับชื่อหลักการโลกา exchange นะครับโลกา exchange หลักการนี้บอกว่า action เท่ากับ reaction เฮียบอกครับ So now we move to the right-hand side, the digital evidence. The concept of collecting evidence in the crime scene, we use the same concept as the physical crime scene. So it's called LOCAS, exchange. Action equal to reaction. We will explain later. เยี่ยมนะครับซึ่งนะครับของดิจิตอลอีเวนต์มันดีกว่าฟิสิกอลตรงไหนคือพยานฐานทั้งหมดเช่นกด A นะครับเครื่องจะบันทึกว่ากด A กด B เครื่องบันทึกว่ากด B และมันไม่หนีหายไปไหนมันจะอยู่ในระบบไม่หนีออกไปไหนต่างกับทางฟิสิกอลคนร้ายแทงกันตายเสร็จแล้ววิ่งหนีออกไปได้ So if you understand the digital work and then you will get a good evidence. I think for him sometimes it's better than collecting the physical evidence. Let's say when the bad guy pressed the button A or B, everything will be registered in the system. But in the physical evidence, someone stabs someone and he can running away. โอเคครับพี่ชื่ออะไรครับพี่พจน์เหรอครับ You are married if he have a line program and he chat with some kids before he arrived home he found the guy and he delete the chat with some lady and then he go back in his house to his wife and normally talk I will say that the information is not deleted
is still inside the mobile. We can this is a theory and we can forensic every device โอเคอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะโอเคฟังนิดนึงนะโอเคจบนะเพราะอย่างนั้นเอาไม่เป็นไรอันนี้จบนะครับมา why evidence important okay and is sample of evidence if you want to know more you can contact me later นะครับ okay and this is about the cybercrime cases hack Facebook now we have many cases about the hack Facebook and hack then หลอกลืมทำไงวะ ปลอมเป็นคนแล้วใช่ปะ ใช่ so hack the Facebook and impersonate the owner of the Facebook แล้วก็ไปยืมตังค์ and then borrow the friend's money easy like that โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงในสังคมเพราะว่าคนอื่นเกรงใจ and the superstar the famous person is always been hacked on Facebook นะครับหรือการที่แฮกเว็บที่เป็นร้านขายทองซึ่งมีความน่าจะถือคนร้ายแฮกไปเสร็จปั๊บก็ทำตัวเป็นการประมูลทองหรือสร้างเงื่อนไขทำให้ลูกค้านึกว่าเป็นเจ้าของร้านทองทำเองแล้วก็หลอกให้โอนตังค์มาก็ได้เงินไปเยอะ and another time hack Facebook of the gold shop and then try to have a campaign or a false campaign that sell the gold cheaper than the market price ครับหรือเรื่องของ business email compromise ก็คือแฮก Facebook ของแฮกอีเมลของคู่ค้าแล้วก็เปลี่ยนหมายเลขบัญชีปลายทางนะครับ This is a business email hacking. So let's say that hacking the client's emails and then impersonate the client and get and take money. ครับหรือการที่ปัจจุบันไม่เป็นที่เผยแพร่เนื่องจากว่ากระทบต่อความมั่นคงของธนาคารนะครับก็คือการสร้างหน้าเว็บเพจปลอมแล้วก็หลอกเอา user password ของลูกค้าเกิดขึ้นในธนาคารในประเทศไทยนะครับ So this is the phishing, creating a fake web page and then get the username and password of the customer. ครับหรือการปลอมแฟนเพจของคนที่มีชื่อเสียงนะครับเช่นคุณตันนะครับลูกค้าทั่วไปคนไทยรู้ว่าเขาชอบทักลูกค้าเองหรือคุยเองเพราะฉะนั้นปลอมเพจเสร็จปั๊บก็หลอกให้โอนค่าธรรมเนียมเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เยอะมากผู้เสียหายเยอะ Fake the fan page of the famous businessman, but because of Kun Tan, he's like to contact with the customer, everyone, so it looked real. โอเคหรือเรื่องของ romance scam ก็คือหลอกให้รักแต่ความจริงก็เป็นคนอื่นนะครับแล้วก็ให้โอนตังค์ไปพี่เคยใช่ไหมครับ ครับโอเคไม่เป็นไร So it's, we saw romance scam, impersonate someone and then try to let the victim fall in love and then blah blah blah. โอเคหรือการนำข้อมูลปลอมทำให้คนอื่นตกใจเนี่ยผิดตามพรบคอม Fake content causing the injury to the public. This one we can prosecute the Cybercrime Act. โอเคครับนี่แค่ตัวอย่างแล้วก็ผมก็มีรายการชื่อ Cyber นะครับจัดทุกวันพุธพรุ่งนี้ฟังทางวิทยุขึ้น 90.5 นะครับแล้วก็มีไลฟ์บน Facebook ด้วยนะครับก็ฝากรายการไว้ด้วยครับ So if you like this presentation, you can follow him at Cyber Patrol 96.5 FM Wednesday 10 to 11 p.m. ขอบคุณครับ